eng đung. Hâu cọ quanh quy đa soi tăng, căng cai mà đung soi tay, leng nghe mà thả có lung tình mà ngồi đấy đi. Tiên năm ta có hoa lung, đau đuổi ăn na mũ cha ngông hoàng đài đi. Đau thuốc thực cái na thao dây cọ mưa na, thực kinh pe dây pe mưa na, sư cái na băm dây băm mưa kêu, sư cái na pắc kêu dây pắc kêu mưa. Thay pháp lao đúc đế tự nả lương phả đảy cương nả mây nông tàu hiền nông tàu quay nông tàu. Lô kia năng kinh mơ quan trương thay ba năng chăng hạ pa cương con năng kinh mơ ba chiều năm phương nhu công thiên nơ nơ thiện cống pa nơ phả thì thiên kinh mơ các kiểu nhà miên cả quận quyến nhà. Lô kia kinh mơ tương ma phục po tương lo thiên trường kinh mơ tổ công linh ông tổ tỷ các vị chỗ thay quan năng quận giám ngó về nông ngó. Trong năm vị chỗ hát đi bưng phạt chỗ tay. Cha ơi, đầy đặn đây bước chân đông thản kinh ngai, bước chung na, bước chân đông này vàng kinh lâu. Kinh thầy kẻ nắng đông kẻ na con thầy ăn kinh em thang thầy kẻ nắng tụng chăng. Thầy ôn nắng dễ phang thong bương. Nắng lông băm ma phong đa ma thầy tô na ăn cho cặp che đa pet thầy tô ăn băm căm pa ra kinh na su tô kinh na thầy. Lộc na ma nhang kinh mơ tô công kinh mơ tao phủ tần quân vô bếp kinh mơ năm na năm ca pin năm chọc năm chung năm cùng năm phố đa nông họ họ vàng quan. Kinh mơ nàng phu bạc thôi sinh cặp có về chỗ tay quan nàng quần răng. Ông đã mà về chỗ hà tì bằng các chỗ tay. Ơi, đọt teo lùng than kinh ngai, bước chân lùng ngai vàng kinh lâu. Kinh tham păn cây co, kinh tham pô hùng côn, kinh pây khâu đà nụ sai, kinh sai nụ ơn. Này, mở chai rượu đi. Đúng. Kinh mạc mây hoa qua hư đo, kinh tuổi kéo tuổi thương hư đủ. Rót vào đâu? Chả ơi đâu. Lễ này là đặt pang ngày này đặt lễ cha ơi, lễ này lễ lúc lắm nọ vàng quan lúc lăn nông. Cha ơi, lễ này cô lục bưng lăng bưng lễ bưng tài là bưng ta. Dù ba lăng cái kinh tỷ sao lông tỷ hiền. Lăng sa na na tỷ tình biệt hà nam tỷ quốc. Cha ơi, đặt là lễ sĩ cung thầy hình đôi số thầy son đôi mệnh. Cha ơi, dù than kinh ngai hôn dòng đặt pang dù linh hà ngai pang này kinh pang hôn hi. Kinh lễ mặn khăn say lễ chạy khăn leo, kinh tham păn cày cô khăn theng, kinh tham pô cày theng khăn ác, kinh pay khẩu nụ pao, kinh pao nụ ón, kinh khẩu nụ sai, kinh sai nụ ón, kinh lễ mạc mây. khay hua quá hở đo kin. Phăn khay có pô hùng côn na hư đu. Kin lau hơ say sư mơ mang, kin na để bảo an kin ngai phung hô. Hô hơ lục mân lê bó lọt tang pang bó lọt lọ lê bó đe tung lum bường bân pang bó đe tung lum bường pang. Bao hao hơ lục mân câu lộc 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 câu sai đắc sai câu bình an đảy bình an hơ lục mân su tu tê. Đảy leng du chân lam đảy manh, mùi vần pay tông công bó đảy ọn ca, pay na công bó đảy ọn cao, ca na leng đảy leng cản keng đảy manh. Phủ khăm la đảy lai phủ ngai ta nông đảy lắm, cha ơi lục bốc đảy nhớ, con ba sụp trần gian nhớ bao. Lục kiêu đảy cây tiếng tiên nam cây nhời cha ơi kin em tong lư kin lơ tong ta kin nát lục mạc siêu kin siêu nam ta. Kin nơ beng tơ khay hơ lo mây khát kin nơ lê nhăng hơ bảo an kin ngai nhăng pú hô. Pú hô hơ lục nam mò vang quan thi thiếp nhị pi lục bao giáo nam nông văn bình thi thiếp học pi. Nông văn thường thiếp cẩu pi, nông văn kỳ thi thiếp tham pi. Họ vang quan thi thiếp thi pi, su tu thế đảy an họ nông quan thi thiếp ất pi su trần gian đảy hảo nhị ất pi đổi pet pi. Su tu thế từ nay đi chín về 10 đi tươi về tốt năm gì cũng được, được gì cũng nên. Câu duyên được đắc duyên câu lộc đắc lộc, cha ơi hở lục lan nong vàng quan. Tải ét lang đang e su nhị thiếp ét pi. Su tu thế tèo mi kin căn thao ma kẻ duyên, tèo mi căn thao ma kẻ tao yo cha ơi tải. Nong thao hơ đảy, đảy xinh đảy đẹp, au ma thương nô cha ơi. Hơ lục mân cuối năm có tin vui, sang ơi xưa năm năm mới. Sang đầu xuân năm mới vào giữa năm có tin vui là hỷ sự. Hơ lục mân tu thế hôn sung trần gian luôn nị trần gian kết duyên lô dân trần đảy kết tôi. Cha ơi, hơ lục mân du tu thế câu lộc đắc lộc câu phúc đắc phúc câu duyên đắc duyên. Đài cao nhất âm nhất dương tô hảo tô linh. Cha ơi, lục bốc tu tu thế nhờ ơn con va du trần gian nhớ bong. Lao tong thả kin nê pong văn tong dong kin pang pong mơ vơ kin vơ pảo. Pảo hảo pảo an hơ lục nam hô vàng quan văn văn. Khao phước bò ly ban ngân sen bò ly than. Văn văn tèo đảy pay bản kiểu dân, văn văn tèo đảy pay mường kiểu rơi. Từ ti hở cũng khói, sau ti hở cũng đay. Kin bò leo lô nhăng thao rắp, lô nhăng rắp ton. Chấm bản nưng tụ ton pay. Rắp ton nao căn mày lông đa căn đa đông thăm mắp hạp mơ linh là mơ than đê căn đay văn păn lại mơ. Păn bình quân trang linh lâu trình đê leng, păn bình quân trang chăm lâu trình đê manh. Vàng đai nụp khẩu là xin cần, vàng ngân nông nộp rêu xin, vàng nhất nộp nhị sao, nhất sao nhị nộp. Ui dồi, ui dồi. Quay lên làm cái gì nữa, đói. Được rồi, lấy cái hương lên bàn ông đi. Nào. Đẹp không em? Đẹp nhỉ? Cha ơi, chớp pă kỉ váng đại khảu khó, chớp pă kỉ ngăn sen khảu năm nảy, khảu năm quảng hương nảy khảu hà cha. Ngăn sa nảy không thương khảu khó, so a kỉ nảy pang nảy khảu hà cha. Pên khảu năm lau tô păn khỏi kin, mơ păn ngăn sen lau tô păn khỏi sung. Sung trăm pi mô bao khảu pi sang leo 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 teo mi sung qua pi mơ ra su na thun nhật nục mi sao nhật ra sao nhị nô. Thầy đã thầy lô keo kinh cha con nam kinh thầy cho trong cha thầy soi thoát cha mơ kơi thầy hút păn ve keo nghi ngủ tứ chỉ hàng châu. Con nam cầm cây dấu thầy châm mà được keo cầm chế nam na na đưa tin nam sập phụ nữ hầu hạ. Thầy thiên đôi xa nào hầu gần. Hầu thầy cần tăng cả nghi chân, hầu thầy ông cần lâu cùng na nghi mệt. Kiểu ha tiếng đàn đảnh thân con nam ha tiếng đàn lùng nam. Cha ơi, lúc kia xin kính cha con nam kính thầy, cha ơi, lúc kia những bảo thương lên cha. Con nam mang miệng vào tâu mang đầu vào vai cha ơi, tâu tung cửa lên cha lục lan hồ. Anh ơi, mang cái sổ làm lễ gì cung oán số vào đây để xem cái nhà họ này cái. Để gọi vía cho nó cái. Cái họ nó khó quá nên nó không nhớ được. Cha ơi, nô keo pit lăng văn ba sa lăng na văn này het lăng na ta bay het đe đe tăng. Mọc quảng chính bên hông mọc vòng chính bên tay. Cha ơi, năng lung het cọc ba tay lội, bộ tay ta. Tay lo hơ lo khe ba na vi ca đồng ba na khoăn nơ lộc bọc kho đồng à giang lộc lan đồng hò. Đồng thị hiếu sinh ngày 20 tháng 11 năm 76. Tính thì niên tranh văn peng mẹ ốc pi pốc mẹ đẻ seng nông khi điệp bọc mẹ đứng thủ hồ hậu quang đang lá thiếu nữ. Dù Bắc Sơn, Lạng Sơn, Na Ti. tỉnh Bắc Sơn, ti huyện Vụ Lệ, là ti xã Thống Nhất, ti thôn. Cha ơi, lốc băn dù tu thể yêu thân chân gian yêu sắc, dù tu thể mùi băn năm đeng pên lợt năm đợt pên pay. Nhà tơ cung bò khỏi nhà soi bò đay, lốc băn dù tu thể tơ khă khâu chắng bạc khỉu hai kê nà ngai khỉu hùm mười. Dù tu thể bò ăn chân gian bò hảo, mình đi bác đang đi yêu. Dù tu thể khổ thân, dù trần gian khổ xác. Đao hôn quan lốc băn đe săm dòng, chiêu cương đạp mơ tí ngã bảy ngã bang. Cha ơi, lông tu thể nhang cha nông trần gian nhang sét lư. Sét ta na ai tham hôn câu khoan lốc băn lao lốc, lao hôn khoan đảy siêu cương mơ ngã bảy ngã bang. Siêu cương lông khai bên sông bên thủy ơi. Đa vi ơi đôi quan, đa vi ơi đôi quan. Bản ao tham hôn cậu quan lục lan họ Đồng Giang. Ti ti póc pi ơi, lạc dù ti ngã bảy ngã ba. Lạc lông khay lông vừa ngã ba, lạc lông ti Thái Nguyên. Cặp tơ na Thái Tráng tông bo pha thân Thái Tráng na bo phưn thưng khảu măn ma đôi thưng khảu môi ma nem. Thưng anh em tô tem, thưng anh em tem bằng thưng đơ lơn tô ốc đăng nộp tổ ma để bắn vi lục lan họ Đồng Giang pay khăm. Để bắn khoăn lục lan họ Đồng Giang pay cọ, cọ khỉn xe nen kinh cổ dở này. Lẹ phải tha tham hôn cao khoăn lục lan họ Đồng Giang mà chăn. Binh mạ nhà quan binh loan nhà thương. Khảu tăng tham hôn câu khoăn lục lan họ Đồng Giang mà chăn, tăng ao tham hôn câu khoăn lục lan họ Đồng Giang mà chi. Để ơi, khôn khéo mà theo binh mạ nhà quan. Khôn ngoan, khoai khoai khăn theo lăng loan, lưng chu. Mẹ ơi, khôn khéo mà theo binh mạ li li, khôn ngoan mà theo binh quân ơn thầy ngày ngày. Mà nhập xa cù tân mà nhập tân dân trần ô. Mà nhập xa lông ô, cù coi non lông hù mòn coi sung lô vi ơi đôi quan, đà vi ơi đôi quan. Tham thiếp mình ngôn quan đảy mà chăn, thiếp mình ngôn quan đảy mà tồn. Đà vi ơi đôi quan, các tân Thái Tráng tổng bò pha tân Thái Tráng nà bò phưn. Cái này các chị Hiếu ơi, cái em cậu về đi theo nhé. Em cậu về đi theo rồi bắt cái vía của chị đi rồi. Cũng chỉ muốn ăn một bữa cơm của chị thôi. Rồi muốn chị lấy cho một ít tiền để đi chi tiêu thôi. Tối nay làm mâm cơm ra ngoài cửa đi nhá. Được ăn là người ta thả hồn thả vía về cho được mạnh khỏe nhé. Họp sơn qua nhang khật mời vong linh hồn nong em họ Đồng Giang nong khu Đồng Hòn. Bản có hòn mình bó ly pi bơn bó đe quảng chính ta xác mờ răng. Giờ này âm dương cách biệt nơi người và khăm bình đa và bên tàu ơi. Đảy bát vi pi thao lau pay căm, đảy bát quan pi thao lau pay co. Có ken sen hen ken cô giờ này, binh mã nhà quan binh loan nhà thầy. Tặng áo á, tham môn cảu khuôn pi tao mà chăn, khuôn ếch khuôn nhị tám môn cảu khuôn đảy mà chăn. Từ nay pay nả qua tốc lơ nả đảy pák khảu khảu quay nhà. Từ nay mưa dăm đảy hỗn dung, mưa dăm cũng đảy hỗn nhia. Tăng cân lau mì tảng lau lau pay, tăng luồng lau sai. Lo dăm thia mưa lau cân dăm mưa lo dăm. Pi tao lau cân dương mưa lo dương, tăng cân tăng mì pi. Lo pay tăng mì tăng lau sai. Từ nay mưa dăm nhăng khen thử lùng ra phả mưa lùng hôm vuột ve chế chơ phu đôi chịu pi tao đôi lục lan đau. Rụt pi nọng anh em họ hàng lau lai nả lai cân lai cân lai nả. Pi nọng lau dù tu thể đảy hỗn dung anh em dù trần gian hỗn nhị. Nô đảy bô đảy pák lông hò lông quay. Từ nay páo hảo páo an nê phú hộ. Lục bân dù tu thể đảy an trần gian đảy hảo. Đảy thiện pên pay đảy dưỡng cao. Đảy còn kiến lăng cùng bô săng đảy còn kiến lăng bô nhà. Lục bân thiện pên pay đảy dưỡng cao pay này. Pay đăm ngai thúc coi mi lệ khảu nai pay đăm văn này văn. Văn nhị nhị coi mi ngai là không sinh. Lục bân thiện pên pay đảy dưỡng cao ôn pên thương lương pên nằm pay tùng bô ôn ca. Pay nả bô ôn cao gắn ninh đảy ninh gắn kẹng đảy mặn. Nơ ê su tu thể hỗn dung trần gian.